qallunaariaqattaarneq pinnguaataavoq qajartorsinnaanermut sungiusariaatsit ilagalugu. Qajartortartunut eqaarsaarutaavoq. Kingullermi makeriarnermut sungiusarnerup ilagaa. Kingullermi makissinnaanerup ilaa eqaassutsimiippoq. Timip nukigisa suleqatigisinnaanerannut iluaqutaavoq. Siuligut qajartunngiffimminni allunaariaqattaarneq pinnguaatigilluartarsimavaat. Ullutsinnilu allunaariaqattaarneq qaannamik unammissutinut ilaavoq. Unammissutini nukkiornarnerit ilagalugu. Unammissutit assigiinngitsut 74-iupput. Unammissutini allassimasuni siullersaat akulaammillugu. Oqaatsuaasaarneq allassimasuni tulliusoq. Taanna akulaammillugumik ajornarnerulaarpoq. Peqqullugu sapeqingaannaavilluni uleriagassaq siumuinnaq. Tunuussineq niaqoq qulaallugu makisiulluni nalaatigut tigullugu. Taanna naat nukianik atuingaatsiartarpoq. Aamma tunuussineq niaqoq qulaallugu illuttut tigullugu. Taanna allaanerussutigaa illuttut niaqoq qulaallugu tigummineqarami. Palluussineq. Illuttut niaqoq qulaallugu. Tassa tunuussinerup illuanut saannera palluussineq. Singernermillugu nissup aappaa avammut siaarlugu siumut tunumullu. Aamma singernermillugu nissut tutsillugit. Aamma tassani malugisinnaavarsi nissut tunngasut. Singernermillugu illuinnarmik nissup aappaa avammut siaarlugu. Tassa illuinnarmik tigummillugu. Singernermillugu illuinnarmik nissut tutsillugit siumut tunumullu. Kimmimminneq, taanna kimmiinnarmik atassaq, taanna siumuinnaq periarneqartarpoq. Qajaasaarneq allunaat tamaasa tigullugit. Tassa aamma taanna siumut tunumullu. Qajaasaarneq pakassummillugu. Qajaasaarneq illuinnarmik allunaap aappaannaa tigullugu. Taanna tunumuinnaq periarneqartarpoq. Qajaasaarneq tigusilluni makinneq. Tassa natermiittumik arlaannik tiguseriarluni. Taava makissullugu. Tunumut ulissimagaanni taava illuatungaatigut makittariaqarpoq. Qajaasaarneq usiagalerluni makinneq. Oqimaalutaq 10 kilo. Siumut tunumullu. Qajaasaarneq tallimariarluni qipineq uterlugulu. nammaassaariarneq tunngalluni. Tassani uleriarnermini sukatinngassapput ataatsikkut pissaqatigiissapput. Illuinnaat siulliussanngilaq. Ataatsikkullu tulluutik. Nammaassaariarneq qangatalluni tunumut taama siumoqarpoq. Ingilluni tallit siaarlugit ulinneq uninngalluni. Aamma taanna assigiinnarpaa kisianni allaanerussutigaa issakatsiaarluni. Ingilluni tallit siaarlugit ulinneq issakatsiaarluni. Aamma siumut tunumullu. Ingilluni tallit siaarlugit tukimut ingilluni. Ingilluni tallit paarlatsillugit ulinneq. Tassani pingaaruteqarpoq uleriarnermi timip oqimaaqatigiissinnissaa. Timip aappaa oqimaanneruppat tallip aappaa tigummisup katannissaa ilimanarnerusarami. Qupaloraarsuusaarneq allunaat tutsillugu tigullugu uleriarneq. Taanna aamma ajornakusuulaarpoq. Siumut tunumullu. Qivittuusaarneq. Allunaasami qasungasumi periutsit ajornarnerit ilaat. Tunumiut allunaaqattaat. Siullernerniit allunaasaq sukanganeruvoq. Inuullu nikorfasoq qulangersimassallugu. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugu nerfallartillugu. Siumut tunumullu. Periarnermi aamma assaat paarlaanneqassapput. Tiguinnarlugu assaat tutsillugit pallortillugu nerfallartillugu. Aamma taakku pereerpata siumut tunumullu assaat paarlatsinneqassapput. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugit. Siumut tunumullu. Tiguinnarlugu assaat katillugit pallortillugit. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit nerfallartillugit. tiguinnarlugu assaat katillugit nerfallartillugit. Taakku aamma ajornakusuulaarput nerfallartillugit tutsillugit. Nusuinnarlugu kullut paarlatsillugit assaat avissaartillugit. Tassani malugineqarsinnaapput kullut atorneqanngitsut. Assaat sisamat assigiinnarlugit nusuinnarpai kullut atornagu. Nusuinnarlugu kullut paarlatsillugit assaat katillugit. Tassani aamma takuneqarsinnaapput kullut paarlangasut. Nusuinnarlugu qummut siumut tunumullu. Paarlatsillugit. Tassani tallit paarlatsillugit. Siumut tunumullu periarneqassapput. Paarlatsillugu qungatsimut tutsillugu. Tassani takutiinnarpaa. Tassani aamma periarneqassapput siumut tunumullu. Tigummisserlugu naanneq assaat avissaartillugit 12 centimeter. Tigummisserluni naanneq assaat katillugit 12 centimeter. Tigummisserluni akulleq assaat avissaartillugit 22 centimeter. Tigummisserluni akulleq assaat katillugit 22 centimeter. Tigummisserluni takineq assaat avissaartillugit 40 centimeter. Taanna ajornakusuulaarpoq. Kisianni sungiusarluarlugu ilikkagassaallugu. Tassani aamma takutiinnarpaa tigummisserluni takineq assaat katillugit 40 centimeter. Illuttut tigummisserlugu naanneq assaat avissaartillugit 12 centimeter. Illuttut tigummisserlugu naanneq assaat katillugit 12 centimeter. Illuttut tigummisserlugu akulleq assaat avissaartillugit 22 centimeter. Aamma taamatut takutiinnarpaa assaat katillugit 22 centimeter. 40 centimeterimi aamma takutiinnarpaa illuttut assaat avissaartillugit katillugillu. Tikermik tigullugu. Tassani oqaatsuasaarnerup periusiatut ililluni kisianni tikermik tigullugu siumut tunumullu. Qiterlermik tigullugu. Taakku aamma ajornakusoortorujussuupput. Ajornaatsuinnaanngillat. Mikileqqamik tigullugu. Aqeqqumik tigullugu. Arpaffik tigullugu. Taleq qipillugu assaat avissaartillugit. Taleq qipillugu assaat katillugit. Taakku tunumuinnaapput. Saamik talerpillu. Nallormillugu assaat avissaartillugit. Nallormillugu assaat katillugit. Allunaat marluk katinngasut. Siumut tunumullu. Kaallugu. Siumut tunumullu. Tassani takutiinnarneqarput nappakkap qulaannera 10 aamma 20 centimeter. Kisitsineq tallormillugu taanna 5 sekundimut 1 pointimik naleqartarpoq. Taama kisitsineq tiguinnarlugu 2 sekundimut 1 pointimik naleqartarpoq taanna. Takusinnaavarsi tigummiinnaraa. Attornagu. Allunaasaq attunnginniartussaavaa kisianni uani attulaarpaa. Kingulliit taakku 74-it tungaanut tiguinnarlugukku assingi nusuinnarlugukku tungaanut attornagu taakku aamma periagassaapput. Tassa taakku kingulliit takutinneqanngitsut.